Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini n wass wis 22 cutamber 2024. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-nawi ɣef kra n temsal. Tamezwarut ad d-nawi tura tuɣalin n lakul, ad d-nefk quelques chiffres ɣef tuɣalin n lakul, ladɣa dagi ɣur-neɣ di lwilaya n Tizi Wezzu. Ad d-nawi ɣef la météo, yiwet-d ugeffur tameddit-akini, waḥed ssaɛa uqbel ad bduɣ le direct-agi, yiwet-d ugeffur, d tagnit bac ad iṣubb cwiya, ad ṣubbent tseddarin n lḥamu, ncedha-tent. Donc, ad d-nawi diɣen ɣef les compétitions africaines, u diɣen la FAF d acu i d-tessufeɣ, akked diɣen surtout le principal, iff ara d-nawi, i s ara nebdu, bien sûr, d annar Ḥusin Ayt Ḥmed, anda ass-akini ad d-nebdu yes, imi ass-akini ffɣent ttṣawer i d-tefka la direction de la jeunesse et des sports, neɣ tanemhalt n yinaddalen d waddal i d-yewwin ɣef usezdeg n les sièges, axaṭer ffɣent-d ttṣawer llan kra n wussan uqbel, anda ttbinen les sièges yuli-ten uɣebbar, axaṭer c'est normal, ulac wi tturaren, donc c'est pas la peine ad ruḥen ad chaque fois ssiriden pour rien. Donc, ffɣent-d ttṣawer-akini i d-ibeggnen belli ixeddamen, wid i d-tettemɛamal la direction de la jeunesse et des sports, rzan ɣer unnar-akini, les tribunes, anda i ssazedgen les sièges. Donc, ma tebɣam ad awen-id-ssekneɣ kra n les photos-akini, donc, normalement, anti akini, surfet-iyi. Atta la photo tamezwarut, d takini i d-yerran lwelha-nneɣ. D asired carrément n les sièges, donc, les sièges n unnar-akini. D ayen lɛali, bien sûr, d ayen ara irassuren, amek i s-qqaren, ad irassurer les supporters. Surfet-iyi mi ara heddreɣ akkagi, ça veut dire ttqellibeɣ amek ara xedmeɣ bac ad uɣaleɣ ɣer deffir. C'est des techniques, voilà. Donc, hata qqleɣ-d ar dakini. Donc, ɣef nnar Ḥusin Ayt Ḥmed nniɣ-awen, ssizdigen imekwan bac akkenni timlilit ad tɛeddi akken iwata, akka ad twalim ttṣawer-akini, donc, i d-yeffɣen di la page Facebook n la direction de la jeunesse et des sports, i d-ibeggnen belli yella yiwen leqdic d ameqqran i d-yellan ass-akini, ur neẓra ma ad ikemmel azekka, en attendant, bien sûr, ad yebdu, ad yaweḍ lmatch, bien sûr, igi ad turar terbaɛt n la JSK dihina. Voilà, tiki ttṣawer i d-yeffɣen, enfin, tiki d tid i d-sélectionneɣ kan akka nekkini, llant tiyiḍ, aṭas n leḥwayeǧ i d-kksen, mačči d lewsex aṭas, ur msix ara, d aɣebbar kan i yulin, surtout ɣef, d aɣebbar i yulin ɣef les sièges, donc, twalam ssirident ula s waman, akka am dakini i tettwalim akka dakini. Donc, d ayen ara irassurin les supporters n la JSK, anda ad afen iman-nsen tura akka ad ruḥen ar dihina ɣer unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ẓran ad awḍen, ad kecmen les sièges, ad ten-afen d izedganen. Donc, voilà, c'est le plus important. Tura ad nɛeddi ɣer ayen nniḍen, balak imi d-newwi awal ɣef nnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ilaq lemḥadra-ines. Ilaq lemḥadra-ines. Le match i d-itteddun gar la JSK d l'Olympique n Uqbu ass n 27 akini. Nettmenni ad iɛeddi akken iwata. Nettmenni le public ur ixeddem ara am les scènes-nni d-yeḍran, ladɣa di temlilit n Lmuludiya, nettat akked terbaɛt n Tunes. Donc, neḍmeɛ ur d-ttilin ara les scènes-nni anda ay s-fetḥen annar, ay s-bdan ttruẓun deg-s s ifassen-nsen, c'est malheureux. Ur ilaq ara les scènes-nni ad d-ilint. Donc, voilà, nebɣa ad t-id-nini wawal akini, annar akini d lɛali-t, donc c'est pour bac ad ttruḥun yimdanen ar dihna ad ttmerriḥen, mačči bac ad ttnaɣen, ad ttmerriḥen, ad ficṭin, ad cnun, akken nxeddem nekni zik, ur d-ittili ara akka ccwal akken tura. Malheureusement, tura yexwa wayakini di les matchs i d-ittilin un peu partout. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Tura dɣa ad nɛeddi ar les compétitions, les compétitions africaines, puisque nehder-d ɣef Lmuludiya, ad d-nawi ɣef les compétitions africaines, ar wanda ssawḍent trebbuyaɛ tmurt n Lezzayer. Ad d-nawi ass-akini, tameddit-akini, waḥed n ssaɛa-yakini, l'USMA tekkalifyi, donc tekkalifyi ɣer la phase i d-iteddun, la phase des poules, la coupe de la CAF. Donc, voilà. Nexdem-d un petit point de situation ɣef les compétitions africaines. Surfet-iyi, ad ssaliɣ anda-tt, voilà. Hata dakini. Donc, voilà. Tamezwarut, CRB. CRB i qualifié pour la phase de groupe de la Ligue des Champions africaine. Mbeɛd imi i terbeḥ les tirs au but zdat le club Burkina, l'AS Douanes. Akka teẓram, CRB terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac i lmatch akini n tuɣalin. Dihin texser-d yiwen yiswi ɣer ulac. Donc, uɣalent snat trebbuyaɛ, ssawḍent ar les tirs au but, anda terbeḥ CRB 4 yiswiyen ɣer 3. C'est surtout grâce i lgardien-ines i d-yeṭṭfen sin les tirs au but. Donc, voilà. Ma d Muludya n Lezzayer, nettat qualifiée pour la phase des groupes, la Ligue des Champions, ass n ssebt tameddit deg yiḍ, imi terbeḥ l'US Monastir sin yiswiyen ɣer ulac deg umatch amezwaru, akken teẓram, txesser-d yiwen yiswi ɣer ulac. Dakini, deg unnar akini Ɛli Ɛmar, i d-ḍran les incidents, malheureusement, ḍran des incidents, nwala rẓen kra les sièges, ncallah mačči aṭas, u xlaṣ, ad ten-riparin, ben voilà d acu i d-yeḍran. Iḍelli CSC i irebḥen, donc i qualifiyen, nettat tamezwarut terbeḥ-d zdat terbaɛt n Nsoatreman FC, yiwen yiswi ɣer ulac dihina di tmurt n Ghana. Tewweḍ-d ar dakini, terbeḥ deg unnar ines, Cahid Ḥemlawi Qsenṭina, sin yiswiyen ɣer ulac u tekkalifyi. Ma d l'USMA, akka wen-nniɣ, tameddit akini n wass lḥedd, terbeḥ timlilit-ines zdat le Stade Tunisien, sin yiswiyen ɣer ulac di temlilit n lerwaḥ, la phase aller, texser-d yiwen yiswi ɣer ulac, donc tekkalifyi grâce à la différence de but. Ad nuɣal ɣer, ad neqqim kan les news, la FAF, akken teẓram, iḍelli yennejmaɛ lbiru fédéral n la FAF, f uqerruy-is Walid Sadi. Donc, anda, ɛla ḥsab yiwen n ṛṛabul i d-ixeddem yiwen umḍebber la FAF, yenna-d azal n 420 yimyuraren senior, 306 imyuraren U21, akked 99 les techniciens ara d-yekkin i tilɣuɣa yakini zdat-neɣ, i yebdan déjà ɛla kulli ḥal. Ɛla ḥsab ṛṛabul-akini, nnan-ak les conditions d'engagement des 16 clubs de la Ligue 1 ont été satisfaites. Ata le texte, notamment la licence du club, conforme aux exigences du système club de la CAF, la Confédération africaine de football. Wagi le plus important i nwala, nenna-yas ad t-id-nawi ɣef wayen i d-yellan i unejmuɛ-akini. Anejmuɛ-akini diɣen i tt-igezmen belli tamurt n Lezzayer ur d-tessik ara i la CHAN, la CHAN 2025, u textar ad tkunsunṭri aɣbel-is i les catégories de jeunes, masculines et féminines, au lieu ad truḥ ad d-tekki i temlilit-akini, ad tmobiliser les moyens financiers, moyens matériels et humains, am akken teɣli la compétition akini, CHAN, neɣ la coupe des locaux, neɣ, voilà, la coupe de la catégorie des locaux. Voilà, akka i s-qqaren. Ad smektiɣ kan tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, tarbaɛt n, bien sûr, A, ad turar ass n 10 Tubeṛ deg unnar 19 mayu 56 di Ɛennaba ɣef 8 n yiḍ, ilmend n wass wis tlata, le groupe E, ideg i d-tekki terbaɛt, donc, terbaɛt n Lezzayer. Voilà, nettmenni-as bien sûr ad tqualifier à la CAN 2025. Ad nuɣal ar tilɣuɣa, tilɣuɣa iḍelli turar Paradou akked Cclef, terbeḥ terbaɛt n Paradou sin yiswiyen ɣer ulac. Donc, déjà uqbel aya, Sṭif terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat Lbeyyeḍ. L'Olympique Bexbu terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat NC Magra. Voilà. Donc, qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel isallen nniḍen. Ad nuɣal ihi ɣer lḥala, sliɣ yekkat ṛṛɛud berra, yewwet déjà ugeffur tameddit-akini. Dɣa ma tebɣam ad wen-id-sɛeddiɣ kan akka quelques images, ugeffur akini i yewten. Ceyyɛeɣ-awen-id déjà une vidéo ma tebɣam ad tt-twalim di la chaîne-nneɣ, ma tebɣam ad tt-twalim. Attah dakini, ad wen-tt-id-ɛiwdeɣ, ma tebɣam ad tt-id-twalim. Voilà, yekkat ugeffur, bien sûr, la qualité n l'image ur d-tettbin ara mliḥ, mais yewwet ugeffur akken iwata. Muqlet lǧiha n upuṭu-yagi yettcercur d aman. Voilà, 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 voilà. Bien sûr, nekkni nferḥ yes mi yewwet ugeffur akini, Acḥal akkenni nettraǧu ad d-isemmiḍ lḥala ulama ciṭuḥ. Tura ad nɛeddi ɣer la rentrée scolaire, ma tebɣam ad wen-id-fkeɣ les chiffres n la rentrée scolaire dakini ɣur-neɣ di lwilaya n Tizi Uzzu, bac ad teẓrem belli aṭas, vraiment aṭas n leqdicat, aṭas n yemdanen yettekkin deg l'éducation, l'éducation tečča akk, tečča aṭas, aṭas n leɛbad. Surfet-iyi kan ad ssaliɣ, ḥemmleɣ ad awen-id-xedmeɣ l'illustration, donc ilaq ad tṣebrem. Voilà, mačči d ta, mačči d ta, anda-tt? Surfet-iyi. Ah, 010. Ad nali ar d asawen. Voilà. Voilà. Donc, voilà, tella-d tuɣalin ar lakul ass-akini, azal i 248 alef n warrac d teqcicin i yuɣalen ɣer lakulat yemxalafen dagi lwilaya n Tizi Uzzu, gar-asen 119352 deg iɣerbazen imenza, donc les écoles primaires, u gar-asen diɣen 16990 i tikkelt tamezwarut ara rezzun ɣer lakulat, nutni les classes préparatoires, umbeɛd 84171 deg iɣerbazen ilemmasen, u 64645 di tussnawin neɣ di les lycées, c'est des lycéens. Donc, voilà. Tura tessaweḍ lwilaya n Tizi Uzzu tesɛa 773 les écoles primaires, 186 les CEM, u 76 tussnawin i tesɛa, iselḥayen akkit 16405 les enseignants, u 11402 neɣ usin les administratifs. C'est vraiment important, aṭas, aṭas n wid i ixeddmen di temsal-akini, l'éducation, c'est important, c'est du personnel imeqqranen i yettilin. Bien sûr, le coup d'envoi, le coup d'envoi de l'ouverture, akini neɣ amek ara d-nini, la rentrée scolaire, d lwali i t-id-yefkan. Ma tebɣam, surfet-iyi kan, ssawḍeɣ ara ad d-ssaliɣ, balak. Aywa. Voilà, yewwi-d awal lwali zdat tɣamsa, wwḍeɣ-d l'enregistrement-nni. Bɣiɣ ad awen-t-id-sɛeddiɣ d acu i d-yenna lwali n Tizi Uzzu par rapport ar secteur éducatif dakini di lwilaya n Tizi Uzzu. Iceyyeɛ-aɣ-t-id yiwen umeddakel-nneɣ, l'enregistrement sonore akini. Voilà, anda d-isbin lwali, iceyyeɛ-d une vidéo. Donc, d acu yefka-d un point de situation ɣef ukeččum akini ɣer lakulat, ad s-id-nsel, ad s-id-nsel. طيب، شيء مرحب أمام هذه المؤسسة مع فيه كذلك ثمن مجمعات دراسية، أنصار داخل أربعة plus parascolaire. هذا فيما يخص المنشآت، فيما يخص الترتيبات الأخرى منها المدرسية، الكتاب المدرسي كذلك، كان في أكثر من المصحفين، مكتبة العملية تمت طيبة جدا، خاصة فيها العام هذا كانت فيه عملية سجلت وتم تمويل من طرف صندوق التضامن اللي كان المبلغ تاعو 2.9 مليار دينار جزائري، الشيء اللي سمح أننا داركنا تقريبا كل النقائص المسجلة على مستوى المؤسسات التربوية اللي التعداد تاعها أكثر من 671 مؤسسة تربوية. الشيء الإيجابي كذلك هذه السنة اللي سجلناه في ارتياح كبير وهو التضامن المدرسي، التضامن المدرسي اللي كانت فيه شركاء تقليديين اللي هي المجلس الشعبي، ميزانية الولاية، جمعية المجلس الشعبي الولائي، وفيه كذلك صندوق التضامن، وفيه كذلك المجهودات في الميزانيات البلدية، وفيه تضامن الوطني. القيمة الإجمالية لعملية التضامن بلغت أكثر من 28 مليار سنتيم، سمحت باقتناء أكثر من 81 ألف محفظة مدرسية، الشيء اللي خلانا نغطوا هذه السنة تقريبا كل الاحتياجات تاعنا. ورانا نتبعوا على مستوى المؤسسة التربوية، حين ما كل ما نسجلوا نقص أو عجز يكون فيه تدخل المخزون اللي عندنا يسمح لنا بأن ندخلوا في أي وقت. الشيء الإيجابي كذلك المسجل هذه السنة 24/29 وهو التسجيلات عن طريق المنصة اللي لحد الساعة لم نسجل أي احتجاج أو نقص في العملية. العملية جرات في ظروف طيبة جدا. الشيء المسجل كذلك هو التحاق كل التلاميذ، والتحاق الطاقم الإداري، التحاق الطاقم التربوي. نتمنى إن شاء الله سنة 24/25، السنة الدراسية هذه، تمر في ظروف طيبة. وحنايا في لقائنا مع مسؤولي القطاع، كل ما كانت الفرصة وأكدنا على التحسين المستمر والمرافقة المستمرة لظروف التمدرس ولظروف التدريس كذلك بالنسبة للطاقم التربوي. اللي مرة أخرى كانت هذه الفرصة لنحيي الأولياء ونحيي التلاميذ ونحيي التربوي اللي كان له فضل كبير في الشيء المسجل، النتائج المسجلة على مستوى ولاية. هذا ما يخليني كذلك نذكر في نفس السياق الهدوء اللي عرفه القطاع خلال كل سنة دراسية 23/24، اللي هو دليل قاطع على أنه كان في حوار وكان في تواصل مع الشريك الاجتماعي. ومرة أخرى نشجع ونثمن كل هذه المجهودات اللي ترمي إلى الالتفاف حول النقائص اللي عندنا، حول المشاكل اللي عندنا، بطريقة متحضرة جدا. نتمنى إن شاء الله التوفيق لأبنائنا وبناتنا في الأطوار الثلاث، ونتمنى إن شاء الله أن الخير تبقى في المرتبة اللي عهدنا أن نراها في هذه السنة. Voilà, c'est l'essentiel n wayen i d-yenna lwali à l'ouverture akkenni n la rentrée scolaire. Voilà, nniɣ-as ad wen-t-id-sɛeddiɣ quand même. Yiwen umeddakel i d-iceyyɛen l'enregistrement. Ttiniɣ tanemmirt-ik, tanemmirt. Tura kunwi ma tesɛam un événement i tudrin-nwen, i tɣiwant-nwen, neɣ ceyyɛet-aɣ-id s ttawil n WhatsApp ar 07 72 13 88 88. Ceyyɛet-aɣ-id les vidéos-nwen, ad nehder ɣef le sujet-nni. Akken yebɣu yili lḥal, l'essentiel, c'est un sujet social, d'utilité publique, avec plaisir ara t-id-nawi. Donc, voilà d acu bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ ass-agi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-neɣ, wala ass-agi s anda terram akkit, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna ar tufat.